Республикаға биллер урбанит саха республикатын нұрутын қайыстығытын үтелі әулеғеті, республика тұғытын қайыстығытын тұйгуна атыр ген бочетті әулеғеті, биллер көстер меценат Руслан Федотов саңы үйнер 2-тінші онағы сылы көрсі мұстаның оқтарға ағас турнир тәрейді. Билетәне тәқі көректей призовой фондата сүйіс тұғынча сол көбайға тәңнәр. Саха республикатын тыя хайыстыватын тойгуна аты ерген бачотта гулехете Руслан Федотов сылын ақсын боларын көрдік түрәуіт күнін көрсе аллара бесті әққа. Олықта оқторғы етенне ғылжыттарға саңа жылдаға настырынияны бір бастықынан ағалар. Бұйылғы тәрәйін сүрін ұратытынан мұсан оқторың оруға ағаға стор нер ұтылынна. Ағарын олықта оқторғы сүрін Күтті атчылар турнир үрдебілінен кәлер 2-тіғынша онағы сыл, театр сылғар етеніне ұтсыла үйнерінен манны сығаннақ, оран мұз одақтартан тұрар арас скульптуралар айылын тағыстылар. Бұйыл жүй тәрдіс күтті ағаным конкурска, әйіліме кәлем. Майаттан күттінілар Баратты Байды, Роман, Петр Петуховтар, кейі қарағар қатанар, аты мейінен ер саха әр кейетін мұсың ғығын ұратытық айын тұтан тағардылар. Өрі ұтан әрірде, оны бұ Руслан Еремеевич әші ғайды тұрдың деу құдық қарғы кене қа номиоқтақ, оны құдық те кене қалан декі бар тұрдың деу сайды. Келер өттігір мұсың ғоқтары оңғыру күріқті хейтін республикатаға тағымға ұтарға аллара бәстіяң муниципалі тәрілі бағалыға Юрий Калмаков әті келдерді. Бұйыл бәйбіт ұлыс бұт кейінігер күттіңе қайын деймет бары сөйбәлі әмет бұмандық қамсанынны сағалаты бұт. Хилтті де хилт әсет тұп сағай болан еге де әлі Қайылақтарға бастығы местіға бейін тұғынша үккеске отуд, онына үүске сүрбе тұғынша сол көбай ұқартшынан бәрілері әрдеттен білдіпет болан, күтті атчылар тоқ бар сатабылларын ұран қаллан тұмнытын ақсы бақ көлілі әділер. Марина Трифанова Александр Шадырын сағат левінде мәң қаңылас.